mazifumu. Mayi amene ali pa screen akufuna tathandize nzeru. Mayi ameneyu zina lake ndi Chantel Alezi Mangwazi, amachokera ku Blantyre. Mayi ameneyu akufuna timuthandize nzeru. Mayi ameneyu ali ndi mwana wa zaka 6, ndi mwana wa nzeru kwambiri, ndipo mwanayo panopa akuyembekezera kupita ku college. Ndi mwanayo wayamba kupanga zibwenzi, ali ndi chibwenzi, koma mayiwa sakufuna mwana wawo kuti apange chibwenzi, afuna mwana wawo aphunzire skulu mpaka nakumaliza, kenako ndikukwatira. Sakufuna zinthu za chibwenzizi. Ndataona nkhani yokhuzana ndi mtsikana uyu amene wadzipha yekhayo, mtima wawo unagunda kwambiri. Zotsatira zake anabwera kwa ine ndi cholinga choti ndathandize maganizo. Ndiye kumbali ya ine nkhani imene yandikulira, ndiye ndabwera pano ndi cholinga choti munthandize maganizo mayi ameneyi. Akuluakulu, atakhala zoti mwana wanu apanga zimenezi, ndiye inuyo simukufuna, mungapange chani? Ndi akuluakulu, chonde athandizeni amayiwa maganizo.